caꞈ dawˇ e laˇ ve. Leh teˇ hkawꞈ mawˇ taˇ hk'oˆ chehˇ ve le. Leh bon yaꞈ bon yaꞈ nyi teh chehˇ ve. Nawˬ pa-oˬ, oˇ tuˇ nyi a mvuhˇ hk'e la laˬ hk'e te hk'e te uiˍ keu a ve oˬ. Yawˇ k'ai maˇ shaˍ k'o. Yoˬ, yoˬ. สวัสดีค่ะ E le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Yoˬ, yoˬ. Awˬ hkawˇ te g'a kaˇ jaw. Yoˬ le, oˬ. Laiˉ yoˬ. Oˬ, laˬ hkehˇ. ไปดูด้วยตา ไม่อยากพูด ไม่อยากพูด หนาว ไม่ งา Oˇ ve, awˬ hoˉ naˬ teˇ mawˬ chaw teˇ hpfuhˇ a law ma bon g'a. อ๋อ จะเอาลงที่นี่หมดเลยใช่ไหม เอาลงที่นี่หมดเลยใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวถ่ายรูป อ๋อ พอ พอ Maˇ te ngaˬ hawˉ, chi hk'a peu-eˬ yuˬ yaˇ ve lawˬ. Chi ngaˬ hui ve liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ caˇ ceˇ awˬ teˇ taˍ ve. Kaˇ heˆ la ve teˇ hpaˍ awˬ caˇ law mehˍ, awˬ caˇ law mehˍ. Kaˇ heˆ la ve teˇ hpaˍ awˬ caˇ law mehˍ, teˇ hkui awˬ caˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ chi nawˬ hui mawˇ pehˍ ve teˇ hkui hpehˇ sheˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehˇ teˇ hkui k'awꞈ pehˍ a. Piˇ chi awˬ piˇ a ve, cawˬ nawˬ taˇ hpaw mvuhˇ chi awˬ g'a g'a piˇ chi awˬ piˇ. Haˉ te la caˇ la, haˉ te caˇ la, haˉ te caˇ la. A mvuhˇ teˇ hkui a yehˇ pehˍ maˇ haˍ. Caˇ ve g'uiˬ maˇ caˇ k'o, a mvuhˇ teˇ hkui chi caˇ peuˬ la ve. Liꞈ yaˇ teˇ moˍ k'o haˉ yehˬ la caˇ caˇ yoˬ. Yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ g'a tawˆ la mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ caˇ yoˬ mehˍ. Taˇ teꞈ mehˍ, hk'aˬ yehˉ hk'aˬ yehˉ k'ai taˇ g'a. Nawˬ hui a te cawˬ ve hk'e le te a yehˇ yehˇ. A shu yawˇ tawˇ a hk'e le te mehˍ, hk'e te leh a shu yawˇ mui shaˉ kuiˬ mui shaˉ k'ai. Te g'a ve gaˬ k'o nawˬ tawˇ cawˬ mui shaˉ mehˍ laˇ. Shaˉ kuiˬ mawˬ hpfuhˇ ve, shaˉ kuiˬ mawˬ hpfuhˇ ve, yuˬ kuiˬ shawˍ paˇ teh ve mehˍ laˇ. Naˍ miˇ suhˉ, naˍ miˇ suhˉ leh yaꞈ nyi awˬ kiˇ daꞈ jehˬ te a cawˬ k'o, saˍ laˍ ma naˍ hkaˇ bon laˬ ve k'oˆ leh. Chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ loꞈ la ve caˇ law mehˍ. Haˉ loꞈ la ve caˇ law mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ peˆ. Bon te k'o bon g'a ve k'oˆ ma le. Ngaˬ saˍ laˍ oˇ k'oˆ piˇ ve awˬ caˇ kaˇ la ceh k'o, k'oˆ tuˉ chi yuˬ k'oˆ shaˍ leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a ve a. Chi teˇ moˍ yehˬ paˆ paˍ mehˍ. Chi teˇ moˍ, chi teˇ moˍ k'oˆ yehˬ paˆ paˍ mehˍ. Chaw luˬ piˇ a shuˍ yawˇ yehˬ ceh maˇ nyi g'a ve. Teˇ pawˆ ngaˬ yehˬ k'awꞈ te a. Ngaˬ teˇ g'aˇ loꞈ e ve a. Bon yehˬ taˉ leh, ngaˬ saˍ laˍ maˇ heˆ ve saˍ laˍ oˇ g'a leh. A chi teˇ g'aˇ chi, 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 teˇ g'aˇ yuˬ a ใครจะถ่ายรูป ใครถ่ายรูป ไลฟ์สด ให้เขาถ่ายรูป อ๋อ นี่ Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ga taˇ laˇ ve, hk'e te leh yaꞈ nyi chi, chi 11 yehˬ ceˇ le, yehˬ paˆ ve bon yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ ve naˉ le hk'e k'o, chaw nawˬ hui hpu taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ tcuhˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yehˇ g'a ga shaw hpoˆ laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ awˬ yuˬ leh cuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ ca piˇ la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ chi maˇ chi maˇ paw daꞈ k'o teˇ diˬ ehˉ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chaw iˉ kaˆ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ le yehˬ paˆ e ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui yehˬ g'a k'awꞈ gu chehˇ cawˇ le, aˉ poꞈ g'a kaˉ poꞈ k'o g'a awˬ lawn le. Hk'e k'o hpu loˍ ve le awˬ lawn k'o yehˬ g'a k'awꞈ gu te cawˇ leh le. Hk'e k'o hpu piˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Chaw le hk'e k'o bon yehˬ le, bon yehˬ kaꞈ paˆ e ve ceˇ le, bon yehˬ le. Bon yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ paˆ e ve ceˇ. Hk'e k'o bon yehˬ awˬ pon kaꞈ naˉ le, nyiˇ yehˬ paˆ e ve, nyiˇ yehˬ laˇ, bon yehˬ awˬ pon kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le chaw awˉ lawˉ bon yehˬ hk'aˬ teˇ maˬ le, bon yehˬ le, chaw bon yehˬ mehˍ le chi g'a le. Chaw bon yehˬ le, bon yehˬ le. Hk'e k'o chaw iˉ kaˆ tuˬ a ve le, iˉ kaˆ tuˬ a ve le, teˇ yehˬ teˇ yehˬ hpu kuiˬ piˇ a ve mehˍ. Chi teˇ moˍ yehˬ paˆ e ve le, yehˬ paˆ e ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh nawˬ hui saˍ laꞈ caˇ laˇ piˇ a laˇ ve hk'a suh le piˇ ve naˉ le, chaw le bon jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve mehˍ le chi le, ngaˬ ve hpu maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ hpu loˍ hehˉ dawˇ leh nawˬ hui kaꞈ le hpu piˇ laˇ ve ngaˬ kaꞈ mawˇ veuꞈ kaꞈ kaˇ g'awˬ maˇ g'aˇ leh le. Hk'e te leh awˬ hpu piˇ laˇ ve naˉ le. Maˇ maˇ gaˬ hehˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ ehˉ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tcuhˉ keu laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ yuˬ cuˬ veu laˇ leh le hk'a shuˍ hk'a shuˍ hpehꞈ laˇ ve mehˍ le. Teˇ yehˬ le le hk'a shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ law k'o a tcuhˉ maˇ lehˬ keu piˇ a ve naˉ le awˬ lawn k'o bon yehˬ law le oˇ ve k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le, a ma te leh k'oˆ k'o, luˬ ve siˉ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o nyi nyi sheˍ le ngaˬ hui hk'e miˬ awˬ ga daꞈ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ luˬ naˉ le chaw haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ ehˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ chaw chaw daꞈ le, teˇ pawˆ ha htawꞈ a le, teˇ pawˆ ha htawꞈ a, teˇ pawˆ video jaˇ awˬ hk'a k'awꞈ htawꞈ. Nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ, shaˍ ma hk'a k'o k'awꞈ ca chehˇ sheˍ ve mehˍ. Aˉ miˬ heh chi awˬ ha k'awꞈ htawꞈ, awˬ ha htawꞈ a chaw. Hk'a yaˇ kaꞈ laˬ, hk'a yaˇ kaꞈ laˬ. Ha loꞈ la chaw, ha loꞈ la, la awˬ ha htawꞈ ha loꞈ la. Ha laˬ teˇ hkui mawˬ, mawˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, piˇ laˇ tuˬ ve teˇ mawˬ ha loꞈ la. Ha loꞈ la, ha loꞈ la, ha loꞈ la. Yawˬ maˇ yuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ. อันนี้เห็นหมดเลยใช่ไหม โอเค โอเค